Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Iwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinugrubaran. Sa krisis tangunyan dapat tarabangan, ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita gabos ng nagenyo. Magpangadji sana, magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin pa, mabalik ilaray ang ugma sa naga. Tawag pa may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita piling andam, nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, iyaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagyanyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik niyaray ang ugman sa naga. Tawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagenyo ka, naibasta kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Nalalauma sa saligan, nangangataman, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Titiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Leondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga, diwat niya mong dadaron sendo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Munya na Sabado, petsa 31 kan bulan na Oktubre taon 2020. Mga baretang tinaripon po Lunes sagod Sabado kan ANN News. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa Naga City Government official Facebook page asin Sepio Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asi, Sangguniang Panglungsod kan Naga asin City Events Protocol and Public Information Office. Ako po si Kate De Lovieres. Sa pangaraman kang Bilog News Team, inimang po sa mga kaibanan Roy San Ramon. Headlines yan. Sa detalyes na kan sa tuya mga bareta, Incident Management Team para sa bagyong Rolly pig-activate na kan lokal na gobyerno kan Naga. Mastering of troops, ginibungo niya na aga sa City Hall. Ang detalye sa likid Don Jimenez.
Formal nang pig-activate ang Incident Management Team o IMT para sa pigaandaman na Typhoon Rolly. Sigun kay Alcalde Nelson Legasyon, matukaw liwat como Incident Commander si Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., Deputy City Director for Operations Canaga City Police Office o NCPO, siring man ang mga parehong nagbibilog sa IMT para sa bagyong Kinta kanakaliis na simana. Sigun sa inisyal na pag-urulay, pigsisyerto subuot ninda na kumpleto ang mga kakaipuhanon para sa operasyon na gigibuon kan syudad sa posibleng epekto kan bagyong Rolly sa Naga, siring kan evacuation, relief operation sa Sinibapa. Grupo po kan apat na divisions kung sa inyaon sa inaapod na staging areas, ihahanda na din po siya. Kasabay po kayan si mga kinakaipuhan na mga ekipahe, mga tools, including dump trucks for evacuation, payloader later on for para duman sa mga posibleng pagkakagamitan in kaso may mga darakulang distroso. Katakod ka ini nangapodan man si Mayor Son sa mga Nagueño na magpreparar para sa mga posibleng epekto kan bagyo sa syudad. Ang kaipuhan ang mas iba yung paghahanda. Digdi po kay Typhoon Rolly kumpara duman kay Typhoon Kinta. So ngunyan pa lang po pinapasabihan na, inaabisuhan ta na ang mga Nagueño, namumutang mga Nagueño na maghanda po kita para sa papaabuton na bagyong si Rolly. Magkakaigwa pa nin pagtiripon ng grupo sa Sabado, Oktubre 31 alas 2 nin hapon para sa pinal na desisyon sa mga gigibuhong operasyon para sa bagyong Rolly. Marurumduman na sigun sa weather bulletin, posibleng magdara nin makusog na pag-uuran na sinduro sa bagyong Rolly sa Kabikulan sa weekend. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. Headlines Yan. Sa iba pang bareta, Alcalde Nelson Legasyon nagpagirumdum sa namamanwaan na magsunod pa man giraray sa pigpapautob na minimum health protocols ninhulita dai patapos ang pakikipaglaban sa COVID-19 sa syudad. Nagbabalik Don Jimenez. Liwat na nagpagirumdum si Alcalde Nelson Legasyon sa gabos ng mga namamanwaan na magtinir na maging rigmat sa COVID-19. Kini makalis na igwang mairehistro na siyam na bagong kaso sa syudad ni Naga kan Webes, Oktubre 29, 2020. Sigun sa alkalde, perang simana nang nagtitinir ang Naga na hababaan na irerehistrong bagong kaso. Alagad kaipuhan na daipananggad makampante ang mga Nagueño, hulita presente pa man giraray ang helang sa ibong kanhaluwag ng mga pulisiya kang gobyerno nasyonal sa minimum health standards. Si Padagos na pangapudan, iyon maglikay man po giraray, magsulot nin face mask, dain anggad makampante, asin Padagos na makipagtabangan sa lokal na gobyerno Canaga. Marurumduman na padagos ang pigigibong esperso kang gobyerno lokal kan syudad ni Naga, tanganing dai na maglakupaan helang na COVID-19. Kabali na digdian mahigot na pag-implementar kan quarantine protocol sa mga nagpupuli sa Naga, an implementasyon kan e-Salvar contact tracing app asin iba pa. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. Headlines Yan. Mientras tanto, e-Salvar Contact Tracing App Ordinance pig-imiendaran kan sangguniang panlunsod Caraga paggamit logbook bilang opsyon pwedeng ipautob sa mga establishmento sa Naga apwera sa e-Salvar App. Detalyos kayan Joel Sulina. Matapos ang serye ng konsultasyon asin urulay sa sangguniang panglungsod na aprobahan ang amendatory ordinance para sa City Ordinance Number 2020-086 o ang e-Salvar Application Ordinance, partikular sa porsyon kang Section 8, 9, 10, and Section 13 kanasabit na ordinansa para magkaigwaning opsyon sa paggamit ng logbook o pagkolekta ng mga detalyes kan sarong individual na malaog sa mga pribado o pampublikong establishmento o opisina para sa contact tracing huli sa COVID-19.
Sigun kay Konsehal Lito del Rosario, autor kan nasambit na ordinansa na aprubahan tulo sa konseho ang pag-amyenda sa porsyon kan nasambit na ordinansa para maging opsyon ang paggamit ng logbook apwera kang paggamit kang QR ID. Yan. And with due consultation sa pa mga colleagues sa mga panusod, nagkaiba kita ng amendment mo yan. Primarily po, tinatalantan ng option ang mga kababayan na si gusto manual ng booking, allowed man po gira ito. Alagad ito pong mga establishment, obligado siya na mag-report kan si manual logbook niya daily sa task force. Tangari pong compile man po yan ng task force. And after 30 days, i-destroy na po sa records kanito. Ito man pong guidelines duman sa Isalbar, dire-diretso mong pong gira ito. So tinananta po ng option ang sa itong mga kababayan. Sumpay pa kang konsehal na sa paggamit kang logbook sa pagpapalaog kang mga individual, siguruhon sana kan mga management kan sarong opisina o establishmento na tama ang mga impormasyon na pinag-iindikar o kinakaag ka mga persona para sa marikas na contact tracing na mayromenteng katuyuhan kang ordinansa para man maligayan ang paglakop kang COVID-19 dangad na susunod dapat ang gabos na regulasyones na pinapautob ka mga ahensya ng gobyerno ngunya na panahon ng pandemya. Nilinaw ni Kagawad del Rosario na ngunya na maabot na sa 1 kan Nobyembre 2020 ang effectivity kang ordinansa. Igwa pa man ng 30 diyas na peryodo para man makakumple ang gabos sa pinagmamando kang ordinansa sa bulan ng Disyembre. Para sa Adagang Ngunya News, Joel Sulina. Headlines Ngunya. Sa iba pang bareta, gobyerno lokal Canaga sin Philippine Statistics Authority o PSA pigpirmahan na ang Memorandum of Agreement para sa implementasyon kan National ID System. Detalyas halik kay Don Jimenez. Dagos-dagos na ang implementasyon kan National ID. Ini mahihiling sigun sa formal ng pagpirma kan Memorandum of Agreement o MOA kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga asin kan Philippine Statistics Authority o PSA para sa pagtatabangan sa registration process kabali na ang pag-establisar kan registration centers sa laog kan syudad. Sigun kay Clemente Manaog, OIC Chief Statistical Specialist kan PSA Camarines Sur, pigpunan na kan sa indang opisina ang Step 1 kan proseso, partikularmente ang pagkundusin in pre-registration sa mga barangay na yaon sa listahanan kan Department of Social Welfare and Development o DSWD kumusindan pigtatawang prioridad sigun sa gobyerno nasyonal. Sa syudad ni Naga maabot sa 27,000 ang yaon sa listahan na piglalaom ang mapupuna ng matawan ni National ID ngunyang taon. Ning 27,000 binabanga mini sa duwa dahil ngunya na taon kabanga lang kayo sa magkakaigwa ng ID itong 13,000 nasa 13,000. The other 13,000 ma-start man siya next year na sa January 11 onwards ang PONCAN. So as to the list, why is it there? Iyan ang naging decision kang Central National Government na suna sa listahanan kung ano man si criteria katong pagpili ka ito. Ito ang naging basihan na din kang. Sigun sa MOA, ang LGU ang mataunin lugar para sa PhilSys registration centers para sa step 2 kan proseso na iyong mapuon kan pag-capture kan biometrics kan mga namamanwaan. Sigun pakimanaog, in kaso na may ipaluwas na ang National Identification System na kulang tabang subuot ini para sa mga Pilipino sa konvenyensya sa paglakaw sa mga kaipuhang dokumento sa mga opisina na posibleng daina kaipuhanon pa nin ibang identifikasyon siring man ang mas marikas na pagbukasin bank account sa nasyon asin iba pa. Kung may national ID ka, sabi ka niyong batas, nagiging accessible or eligible ka sa social services kang government. So, and day ka na hahanapan pa ng ibang dokumento para tubudan na ika mismo ang nagkikipag-transact sa opisinang iyan. With the national ID system, dahil ginagarantiyan kang gobyerno na inihali o inisyu kang gobyerno, then mayo na ning rason para ika-deny kang service sa sarong opisina. Piglaro pa ni Manaog na mayo pang kasuguan ng gobyerno nasyonal dapit sa kawaranin bisa kan IDs kan iba pang ahensya, siring kan SSS, GSIS asin iba pa. Each time na sabihin na ini na lang, dahil na ining sabi at least 13 o 23 ba na ID ang kaipuang kan tao para lang
para lang makipag-transact sa iba-ibang opisina. So with the national ID, mabubugtag sa single identification system ang pagkakabistuhan kan tao. Pero at the moment, pa yan. Dahil mo na magbad. Pupuna ng second step sa Nobyembre 25 ngunyang taon. Ang pagpirmanin mo wakan LGU asin kan PSA sigun sa pag-utob sa RA 11055 na iyong nagkikrear kan Philippine Identification System of PhilSys para sa pag-establisa nin Single National Identification System para sa gabos na mga Pilipino. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, candlelighting as in prayer rally, ginibo kan kapulisan sa Ciudad de Naga kairiba ang Philippine Army, mga simbahan as in volunteer groups sa pagkundira laban sa terorismo. Detalyas kayan, Kate De Lubieres. Sa ibong kan makusog na uran, nagliwanag ang Plaza Rizal sa kasentrohan kan Naga. Kan sabay-sabay na nagsindinin kandila ang kapulisan, kaiba ang Fersas Armadas as in volunteer groups sa ginibong simultaneous candlelighting and prayer rally. Ang aktibidad na ini, sigun Naga City Police Office City Director Police Colonel Marlon Catan, pagkakasararo kan lambang opisyales kan gobyerno sa pagrepresentar kan ordinaryong namamanuaan sa pagkondena ninda sa 15 dekada ng terorismo kan makawalang grupong NPA. Ang amin pong mensahe, ma'am, ay ang mawakasan na po ang mahigit 5 dekada ang ginagawa nitong makakaliwang grupo, yung terroristic activities nila. Sana po ay tigilan na nila. At ito po, nagtulong-tulong po ang local government officials, ang kapulisan, ang kasundaluhan, ang ating pong mga force multiplier nandito to light a candle, to remember those victims of the terroristic act of the CTGs or the CPP, NPA, NDF. Kaiba sa okasyon na ini ang mga pamayokan kada simbahan sa syudad na nag-atang nin pangadje nin pagkakasararo asin katuninungan kan komunidad. Moves and draw us closer to your light. Father of mercy, look with compassion to your people. Admit to your heavenly kingdom. Dakilang Panginoon, Panginoon ng lahat ng nilalang, siya po ating dinadalanginan sa lahat ng ating mga pangangailangan. Siya po ang mahabagin at maunawain. Nagharasman ang duwang pigsasabing rebel returnees kan sa indang naging eksperyensya kan sindayaon pa subuot sa makawalang grupo. Minsan, limpak na pirang na kinukuha ko, binibigay ko sa kanila, wala man lang maipalit. Yung sabi nilang supamil, bibigyan nila ako, wala. So nasira po yung pamilya ko, yun, naisip na po ako, nagbalik loob na po ako. Sabay kan paglaad ninda ning kandila, pigtapos ang aktibidad sa sarong kanta asin pangadje. Apwera sa Naga, sabay man na ginibo ang candlelighting asin prayer rally sa ibang lugar sa Bicol, arog kan Legazpi, Daet asin Sorsogon. Para sa Nagangunyan News, Kate De Lubieres. Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, inspection team kan Naga City Price Coordinating Council liwat na malibot sa mga merkado publiko asin mga establishmento tanganing syartuhon na mayong overpricing sa mga pangenot na barakalon sa syudad. Detalya sa kay Joel Solin. Tulos na naglibot na sinag-monitor ang grupo ni Konsehal Joe Perez kayma ang mga miyembros kang Naga City Price Coordinating Council sa piling talipapa asin merkado para manpatanidan ang mga paratyenda ni mga mayor na mga barakalon o mga basic goods matapos ang pagtama ni Bagyong Quinta sa Bicol Region. Sigun kay Konsehal Joe Perez, chairman kang Naga City Price Coordinating Council, nagkapirang reklamo ang nakaabot sa karaman kan sa indang opisina asin sa gobyerno lokal na may nagkapirang nagpaulanto sa presyo o overpricing sa piling mga produkto na ipasananahaloy matapos ang pag-agi kang bagyo. Naging epektibo man ang inisyal na monitoring kan sa indang grupo sa duwang talipapa kung saan nadiskubring igwa ning pirang nagpunoy na magpaumento o magpalangkaw kang presyo kan sa indang paninda na kampatanidan tulos man na pinagbalik sa dating presyo ang sa indang mga paninda lalo na ka mga basic goods, piling sira,
karne asin iba pang produkto. Nagpagirumdom ang opisyal sa mga naaktuhan na igwaning batas kontra sa overpricing lalo na ngunya na panahon ning kalamidad asing krisis kung saan pwedeng mapinaran ning magabat na kapadusahan ang malapas. Nakatalaan ba na maglansar ang Naga City Price Coordinating Council ning supresang inspeksyon sa mga masunod na aldaw sa iba pang talipapa maging sa merkado publiko kan syudad para man madakop ang pirang mga daypatas sa pagdinegosyo o pagtitsinda. Nangapudan ba ng opisyal sa mga consumers na kung igwaning siring na mga reklamo o insidente tulos ining ipaabot sa DTI asin Department of Agriculture maging sa saindang opisina. Na kung may adjustment man, bakit man po itong excessive dapat. Hindi ko kitang inaapod na suggested retail price and then dapat kung may adjustment after suggest SRP, dapat 10% lang. Kaya kung ang sarong produkto na dati 60, ngunyan sanggatos na, ay grabe na yan. Po, nakalaan po kaming mag-surprise inspection. Sabihin ka na, paabutan na sa mga nagtitirinda na mag-tultol na sila ngunyan, tabakat sila masaruan na naman, magmulta sila o maalihan ng lisensya. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sun. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, Memorandum of Agreement sa pag-ultanan kan lokal na gobyerno kanaga asin anom na mga munisipyo sa Camarines Sur pigpirmahan para sa paggamit kan Naga City Abattoir bilang District Slaughterhouse. Detalyas kayan Kate De Lubieres. Dagos ng pigpirmahan ang Memorandum of Agreement entre gobyerno lokal asin anom na kataibanwaan kan Naga na pigtutugutan na sindang maggamit kan pasilidad kan Naga City Abattoir. Ang kasunduan na ini katakod kan pagrekonusir sa Naga City Abattoir bilang pinakaenot na District Slaughterhouse sa bilog na nasyon kan National Meat Inspection Service o NMIS. Saro sa mga obligasyon bilang District Slaughterhouse ang tugutan na ipagamit sa pagbuno ang pasilidad sa mga hali sa kataibanwaan na mayo nin bunuan sa saindang lugar. Ini ang Kamaligan, Milaor, Gainsa, Kanaman, Magaraw, asin Bombon. Ang aim ng NMIS is to stop the proliferation of hot meat and kung nga hiling nindo mapagalman sa parte ng NMIS, mas kakapagod sa part ng NMIS to execute regular enforcement na repeatedly nangyayari. Ninhuli sa kawaranin bunuan na rekonusido kan NMIS sa mga nasambit na banwaan, pigkokonsiderar na mga hot meat ang karneng mababakal sa inda. Patong-patong na mga bayulasyon ang itatala kan ahensya sa inda, kaya ikinaugma kan NMIS Bicol na tulos pig-ako kan anong na banwaan ang pagbuno nin mga karneng urig asin baka sa Naga City Abattoir. So, yung plano namin na maklusters ang municipalities na walang slaughterhouse because they agreed na talagang hindi nila kayang ng slaughterhouse. Magpatayo ng slaughterhouse considering napakalaki ng amount. It starts from 10 million to 12 million. So, good na nag-agree sila, nag-adhere to have them divert the slaughtering sa Naga City Abattoir being dineclare nga natin na first district. Ang karahayan sigun kay Templo Nuevo, igwanin local meat inspection code ang Naga, kung sain ibabase ang fees asin charges sa ordinansa. Tulos pig-ako kan anong damanwaan analok na ini asin nagpasarna nin sangguni ang bayan resolution na nagtutugot para akun kan mga alkalde ang kasunduan. Ang mas mayor na beneficiaries po si na munisipyo. And in behalf of the city government of Naga, as mayor thereof, I am manifesting to you guys here present that we are ready to accept the challenge of making Naga City Abattoir as a district slaughterhouse, first in the entire country, in order for us to be able to serve better Naga and its adjoining municipalities. Katuyuhan kan kasunduan na ini ang padagos na masiguro kan National Meat Inspection Service na igwanin malinig asin marhay na mapagkukuananin makakakan na karne ang gabus na konsumidores. Para sa Naga Ngunyan News, Kate De Lubieres. ENNB
Headlines Ngunyan. Mientras tanto, third batch kan mga benepisyaryo kan business stimulus program kan gobyerno lokal kan Naga, pigresibinaan sa indang loan checks. Detalyas halik kay Joel Solina. Labi sa 10 mga beneficiaries kan business stimulus program kan lokal na gobyerno ang nagresibi kan sa indang mga cheque para matabangan sinda na makabangon sa pagninegosyo matapos sindang maapektuhan. Business stimulus program ang mga cheque na may mga kantidad 25,000 pesos sagkod sanggatos mil. And these headlines Ngunyan. Tibling paglangkaw kan numero kan mga mangangaki sa enot na parte kan taong 2021. Ini saro sa mga pigihiling na epekto kan pirambulan na kwarantina o pagtinir sa harong kan mga pamilya huli sa pandemyang COVID-19. Sigun ki Joy Macaraig, Acting Department Head kan City Population and Nutrition Office o CPNO, sigun sa pag-aadal kan Population Commission o POPCOM, posibleng magsakat sa 200,000 hasta 250,000 ang mga mangangaki sa masunod na taon sa bilog na nasyon, dalan nga ning magdugang man ang mga dependent na kababaihan o pamilya. Huli digdi pighingo akan sa indang opisina asin kan LGU Naga na ipadagos man giraray ang mga family planning services. Kaya kadtong nag-quarantine, digdi sa Naga, data pinundo itong family planning services. And katabang ta sa mga barangay, sa tuyang mga barangay service point officers para idaraming giraray ang family planning services sa mga barangay. Kasi bihira si nakakadigdi sa opisina. Okay? So kadaklan niya sa barangay. Kaya dito na pundo, although they sinda pwede makaduman sa mga barangay health stations, si mga barangay service point officers ta, sinda ang nagduduman sa mga harong-harong para mag-distribute, lalo na itong mga nagagamit niya ng pildoras, ng kondom. So mismong sinda na ang nag-susupply para di naman agad magluwas. Kaya kami mandigdid. Padagos man subuot ang pakikipagtabangan kan sa indang opisina sa mga barangay, tanganing bistuhon ang mga ina na nangangaipon ng dugang natabang sa indang pagbabados. So, na usually dapat 3 to 5 years ang tamang pag-aagwat. Halimbawa, nagbados, di pa nakaka-recover fully si nanay duman sa previous yung pagbados. Alagad nun yan ngayon, dahil nagpapaprenatal. So, anong pwedeng mangyari? Pwedeng magkaigwang kadipisilan sa pagbabados niya, or pwedeng dumanmadan niya rin ang health, ang salud kang aki. Kaya, as early as now, kung may mga instances na arog kani, katabang taman giraray ang sa tuyang mga volunteer workers para matrack down iyang mga bados and maka-access inda duman sa other health services like prenatal check-up, syempre proper nutrition, tamang pag-impormar sa inda kung paano ninda pangangatamanan ang sa indang sadiri. Para man sa mga nagbabados ng unyan, nangapodan si Macaraig na pangatamanan ang sa indang mga sadiri, tanganing maasigurar na salbado asin marhay ang saludkan sa indang aki. Prenatal check-up, maski apat lang, sa bilog na siyang na bulan, apat na prenatal check-up lang. Okay? Para mapangatamanan ang sa indang salud, magpasabi po sinda. Kung halimbawa sa iling ninda, day sinda nadudumanan kang health workers, which is bihira man, tanatatrack down yan sa tong mga health workers. Magpasabi po sinda para maka-access sinda kang sa tuyang mga family planning services, health services, and mapangatamanan ang sa indang salud. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. Headlines Ngunyan. Mientras tanto, health protocols padagos na pigpapautob sa mga Campus Santo asin kulumbaryo sa syudad ni Naga, ini sa ibungkan sarong semanang closure kan mga nasambit na lubungan. Detalya sa kay Joel Solina.
Dagsunod ang siyudad Dignaga sa naging kasuguan kang gobyerno nasyonal asin kang Interagency Task Force, partikular sa Resolution number 72 o ang temporalyong pagsarado sa gabos ng mga public and private cemetery buon Oktubre 29 sa kuda Nobyembre 4 ngunya na taon. Para man, malikayan ang dakulang tiripon ng mga tao na nangyayari tuyong nag-oobserba ng undas na sarong tradisyon ka mga Pilipino. Nakakandado asin sarado ang mga main gate maging entry and exit point kang gabos na pribado asin pampublikong Campo Santo sa syudad puon kang aldaw na Webes petsa 29 kang Oktubre asin igwaning nakaantabay ng mga law enforcers asin mga volunteer group para masiguro na mayong makakalaog sa temporalyong isiniradong mga Campo Santo. Sa pahayag ni Police Captain Alex Sumayaw, Station Commander kang Police Station number 2 kang Naga City Police Office sa area ninda kung saan yaon ang darakulang mga private cemetery asin ang public cemetery kang syudad antes bago pa man ang 7 aldaw o sarong simanang temporalyong pagsarado sa mga Campo Santo asin mga kulumbaryo igwanang nagbisita sa mga puntod o lubungan kan sa indang mahal sa buhay asin kadakli sa mga ini nagsunod sa pigpapautob na minimum public health protocols na kasuguan kang National Government, DOH, asin kan City Government of Naga. Before kani yung 29 na talagang totally sarado ng mga Campo Santo, okay man si mga nakaaging aldaw, nasusunod man si mga protocols na sa dapat masunod kung sa dahil kainin sa health protocols ta. And aram naman ka mga tao na bawal na itong mga large gatherings. Kaya smooth man si sa itong pag-duty, pag-maintainer campus in order duman ka mga nakaaging aldaw, digdi sa duwang dakulang Campo Santo sa parting Balatas, and pati nga digdi sa public cemetery ta. Katuwang kang kapulisan sa pagmantener kang pasi orden asin seguridad sa 7 mga pribado asin pampublikong Campo Santo. Iyo ang mga force multipliers asin mga barangay tanod kang nakakasakop na barangay kan mga Campo Santo. Para sa Nagang Ngunya News, Joel Sulina. ENND Headlines Ngunya. Mientras tanto, pagdugang nin mga pasahero sa mga pampublikong transportasyon sa Ciudad de Naga na ipagirara ipigre-rekomendar kan City Health Office uli ka nagpapadagos panglaban sa COVID-19. Detalyos kayan Joel Sulina. Naipapigtutugutan ang duwa sa sa 4 na mga lunad sa pampasaherong tricycle na may plating 20 pesos kada pasahero digdi sa syudad ng Naga. Sa naging regular session sa sangguniang panglungsod, pighapon ni Konsehal Lito del Rosario, tulo sa 4 na pasahero sa kada biyahe. Alagan sa pahayag ni HERP Chairman Dr. Butch Borja, kan inimbitaran ini sa regular session kang Martes, nilinaw kaini na padagos pa ang huma kang COVID-19 asin padagos man na may mga nauulakitan kang nasambit na virus. Kaya inirekomenda kaini na mantiniron sagkod sa ngunyan ang existing kada sarong tricycle sa syudad ng Naga bilang preventive measure laban sa ulaki. ENND Headlines Ngunya. Yan na po ang katripunan kan sa tuya mga bareta sa Nagang Ngunya News ngunya na Sabado at 31 kan bulan na Oktubre taon 2020. Sa pangaran kan bilog na puwersa kan ANN News, nahinan niyo po kami sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Ini po ang sendong nakaibanan, Roy San Ramon. Asin nadadalan man po nindo kami sa Naga City Government official Facebook page asin Sepio Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de
Asis, sangguni ang panglungsod kan Naga asin City Events Protocol and Public Information Office. Ako man po si Kate De Lovieres. Mabolta kami atyan mga tugang para man sa Urulay, Banwaan, mga kaibanan niya ang mga personalized kan City Disaster Risk Reduction Management Office. Mga tugang, magpamibi kita. Mamomoto na Ama, kaglalang asin kagurangdan kan gabos. Ang sa imong pangataman, nagpapadanay sa kinapan, asin ang sa imong kadunungan, nagaantabay sa kapalibutan. Papakumbaba kami nag-aarang sa imo, nailikay mo kami sa peligro, kang nagdadanganang napaghuma kan bagyo, asin sangkuban mo kami sa gabos na kitibaadan, asin papalpawon mo ang gabos na bagyo ning buhay na naghuhuma sa mo. Pagin man ligtas kami sa mamuoton mong kamot, pag-ugid kan sa imong kabutan, sa gabos niya mong inaagihan sa buhay, asin padagos maglingkod kaming pininiwalaan kang sa imong dinalang ning may pusong nagpapasalamat. O birin kang Peña Francia sa mong ina, pamibiyan kami. Hugos sa kami kang manto ning sa imong pagkamaot, asin likayan kami sa kabos na kalamidad. Inihinahagad mi, uli kay Jesucristo, na sa mong kagurangnan, kasaro kang Espiritu Santo. Amen. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatano, kita piling andam. Nagenyo na balang. Noon Oktubre 26, sagkod Nobyembre 25, gigibuhon na ang simultaneous measles, rubella, oral polio virus supplemental immunization kan mga kaakian sa mga barangay health centers digdi sa satong syudad. Sa panahon na ini, pigiin kami narmi ang gabos na magurang na pabakunahan kontra polio an sa indang mga aki na nag-iedad 5 taon pababa asin kontra measles rubella ang mga aki na nag-iedad nin 9 na bulan sagkod 5 taon. Arog kan COVID-19, anhelang natigdas asin polio, nagkakausa nin manlain-lain na mga komplikasyon sa salud asin lawas, asin pwedeng maging rason kan pagkagadan. Ang mga bakunang ini, libre, ligtas, asin di kalidad. Mayong ibang bulong kontra sa tigdas, rubella, asin polio, apwera sa pagbakuna. Padya na po kita sa mga barangay health centers,
asin pabakunahan an sa to mga chikiting para sa sarong mabaskog na naga, asin sarong healthy Pilipinas. Mga paghinumdum para sa business taxpayers as in real property owners kang naga. Para sa mga business taxpayers, ang gabos ng mga business taxpayers na daipan nakakabayad kang sa idang 2nd, 3rd as in 4th quarter business taxes, tinataon pa ning sagkod sa November 16 na makabayad sa City Treasurer's Office na mayo ning surcharges as in interest sigun sa City Ordinance Number 2020-078. Inibilang konsiderasyon as in tabang kan syudad sa sektor kan negosyo na makuring na danyaran kan pandemya. Pighahandaan naman kang syudad ang renewal as in application kang Mayor's Permit para sa 2021. Nagigibuhon na via online. Ninhuli ka ini, hinahagad kan Treasurer's Office ang kooperasyon kan lambang negosyante sa syudad sa paagi ning pag-update kan sa indong mga contact details sa pag-text sa 0908-889-1883 o pag-email sa cto@naga.gov.ph kan sa indong trade name, owner's name o manager's name, current email address as in current mobile number. Para man sa mga real property owners, sa Disyembre 19 ang deadline kang pagbayad kang 2020 4th quarter real property tax. Pwede naman indong bayadan puon ngunyan ang sa indong mga real property taxes para sa taong 2021 para ma-avail nindo ang 20% advance payment discount. Pagbayad nin amay asin iwasan ta po ang pagruso nin taho urog na ngunyan na may pandemya. Ang pagirumdum na ini hali sa gobyerno lokal kan Naga sa paagi kang City Treasurer's Office asin City Events, Protocol and Public Information Office. San Ramon, de los Vieres, Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Maray na agaliwat mga tugang, ngunya na Sabado, petsa 31 na po kan bulan na Oktubre, huring aldaw ngunyan kan bulan na Oktubre. Ninhuli po kita nababandirahan ngunyan kan bagyong si Rolly. By the way, inipansidong mga kaibanan, si Roy San Ramon, digdi po sa Urulay Banwaan. Kita po nababandirahan kan bagyong Rolly, signal number 2. Kaya kadakol na mga LGU, naaagyan po kayo yung bagyo ang nagpiprepara ngunyan, mga naghahanda ngunyan. Kaya digdi po sa siyudad ni Naga, labo-labo naman ang mga preparasyon na ginigibo kan sa tuyang mga city officials. Urog na po kang Naga City Disaster Risk Reduction Management Office. And suudma, nagkaigwa kitang pagkakataon tanganing makaulaytan mga personalis kan sinambit ng opisina, tanganing maaraman ta kung ano ang mga ginigibong paghahanda. Kang lokal na gobyerno kang Naga, kang CDRRM mo, tuyong igwanin kalamidad, urugun niya na padangadang an sa tuyang bagyo. Dalanon ta po si Mr. Erning Ilcamed. Primero po, nagkukondusir kitang pre-disaster risk assessment. Pinunanda na po ini. Sa pabuto na bagyo, ang basehan si nakaaging Typhoon Kinta. Dahil iyo man sana ito si exposed or at risk na mga population. Halimbawa po si mga less economically resilient communities, si mga komunidad o si mga barangay na kung saan si Taho yaon sa arani sa peligro, ito si pinagbabantayan tangon yan. Kung nakagit Typhoon Kinta, ikaw kitang 700 o 1,468 families na nabilang. Nasa pagbabalidate niyan, nasa 300 na mga kaharuman ang partially damaged. Nasa yan, kulang-kulang nasa 60 pa lang ang pighahanap na reported kang barangay na totally damaged. Usually sa upper barangay yan. Di pa man tapos si validation ta. Ang personnel ta po ngunyan, naka-impact na yan. Ang operation center, ngunyan po dahil may COVID, pinagsararo ta ang operation center ta COVID-19 saka sa Bagyo para po mabantayan tang maray na si mayong COVID dahil makahalo asin si may COVID dahil man makahalo naman sa mayong COVID. Ang mga evacuation center ta po nakiulay kita sa eskwelahan dahil kay puwan taning physical distancing. So dakul-dakul po awad-awad na kwarto o classrooms ang pasubli sa tuya kang DepEd para iniyo na maiwasan si
contamination. Lalo na po nang yan ang abiso o guidelines ng DOH kung pwede nga ni sarong pamilya ang mag-iribanan lang para at least madaling i-contact trace kung igwang magpositibo. Ang sarwa po dyan, yun na si evacuation center ta ginamit para sa COVID, kaya dito na ito magagamit. Kaya po, ang COVID facility ta concentrated sa Kamhay Annex. Si mga binaba po dati, dumaan po kang Typhoon Quinta, pipira lang. Kang si Pig, bisita po personal ni Alcalde base sa Samoyang report, pinag-validate niya, Pig, siya mas personal na binisita niya. May mga lugar lang pong binaha na ang kausa kang baha dahil po si mga dahi patarapos na drainage system. Halimbawa po dyan sa San Felipe, nakulao po dyan drainage system na dahi pa tapos. Igawa po dyan si lumang storm drainage na hinahagad na po sa DPWH na ma-evaluate nila kung pwede ibalis sa ilang proyekto para minus gastos man, mas madali si pag-remedyo sa problema. Ang CSWDO nag-replenish na kang sinagamit ang relief kang nakaaging Typhoon Quinta, nag-release kitang 100 sacks na bagas kasi pinagpatos po ito as commodities para sa mga pamilya na apektado. Padagos pa man po kita nag-aayuda doon. Ang saro po sa may pinagbabantayan ta dahil si mga natadang cut flower kang nakaaging Typhoon Quinta halos kulang-kulang sa 500,000 ang danyos ninda dahil manantisiparan na dahil pa na harvest dahil magkapiding sarayo ng cut flower na maluluyos, so talagang exposing naman yan si mga natadang yan, iyo to si binibenta sa market, pinag-antisiparan. Ang mga vegetables po dakula si danyos ka sa parting upper barangay, kaya halos na sa 5 million na tulo si gastos si danyos pa lang kanto. Kaya sa ngunyan po, pinapipreparan tangon yan, si mga may aanihon, siguro pwede ng anihon dahil nalaton. Nagduman po ako sa nursery para hilingon si drying facility kang City Agriculture sa nursery. Operational man po ito dahil naibalik naman si kuryente sa inda. Kaya nakulang tabang po ito sa mga parauma na mapadali ang pag-alangkang si mga mais, lalo na si inabot kang bagyo, para dahil na po lalong abuton ngayon. Sir, pag-araw din yung may pabuto na bagyo, may anunsyo pa lang. Ano ang primerong ginigibo kayan ng CDR? Ito hilingon ta kung arin si mga dapat inutod ta. Lalo na po si may mga danyos ng mga harong, siyempre para sa ito. Kaya yun ito si dapat ang babantayan na maidakit sa evacuation center habang Mayo pa. Lalo na po sa ngunyan na sinangyari po baga kang Quinta, garo masakit na maibalwar. Pabarabago si kuya niya, si typhoon tracking niya, sabi maluya, bigla nagkusog sa tuya, kaya si pagbantay tamang kanto halos mag-agaman. Sa operation center ganit si Mayor matanga na yaon pa, asin amay pa man nagbalik. Paano rin ito igibo ang preventive evacuation pag-arge nito ng routing? Sa kanya po binabantay sa minomonitor ta po hindi kung gurano sa kusog, ano ang sa tuyang, ano epekto niya sa tuya. So base po yan, iba kitang mga rain gauges na pinagiling sa Pag-asa. Baka po Sabado, kung halimbawa makusugo ng uran, mapuuna kitang preemptive evacuation Sabado pa lang. So ibig sabihin, pinakal daw bago magpautog ng preemptive evacuation, bago magtamang at least po siya mga, kita hindi sa nagat pa dahil sadit na lang kita, with 24 hours prior, titipon na sinda. Okay. Dahil bago araw po sa ibang lugar na hararayo ang evacuation center, kita hararani lang sa barangay. Primarily po, barangay hall, barangay health center ang mga evacuation center. So haranisin na mismo na babalyuhan. Alin si mga i-evacuatang Enot? Enot po ini yung mga binabara, Sabang. Ang may mga ang mga barangay officials ngunyan mas maray dahil alerto na siya. Sinda na mismo ang nasabi na dapat nga yaong kami digdi
bako na nga duman sa itinutugdo na dadakitan ng DepEd. Masaranay kami dahil man lang yung mahaloy, mas madaling yung pagbalik na babantay ni Pasikarongan. Sir, pero ang barangay dito sa Naga, baka ngunyar mga panahon? Ang triangle po, pero yung triangle si pagdaikot po kang Mabulo, Sabang, Lerma, Igualdad. Ibang Ingles sa Bagumbayan, Norte sa Bagumbayan, so may zona dyan na binabaha. Pwede yan, si mga harong na daypa na ililipat sa urban core, Pigwa, Ang lupa, dahil po nga na itong nagdadakol subdivision dyan, pero nainot si development sa pag-abanggang mga drainage facility, stream drainage. So, pa yan na perming binabaha. Kasi yung karangahan, portion yung kang San Felipe. Sir, pwede ba kita? Kumpleto ba kita sa mga gamit, may mga maniligo bang pasilidad ang lokal na gobyerno kang Naga para digdi sa ang pag-gibutan ng pag-responde pag-araw kayo ng nagkakaigwa kita ng kanamigan? Ikaw po kitang mga evacuation transport vehicle, ipwede sige nagamit ng solid waste. Yaw duman nakadistito po ito bagang duwa ang minibus na ginagamit ni Engineer Martin sa evacuation. Siya man ang in-charge kaya sa mga transport. Iba po kita clearing vehicles man equipment, yaw na po yan sa GSD. Si Mr. Art Abunalman ang in-charge kaya mas madali ang respond dito. Si iba pong gamit sa may mga ambulansya, ang City Hospital po, igwa ng mga ambulansya, ang uli, igwa na, ang City, igwa bang kitang doon bang naka-reserva na in kaso kaya po mag-responde, may na-responde po kita. Igwa po kitang ibang ekwipahe na yaon po dyan, naka-stack sa baba. Naka-ready po yan. May po kitang mga rescue ropes, may mga, ang nangyari po itong Kinta, may na bagsakan ng kahoy na harong, maski makusog pa duro, tatanggal na para maisalbar. So, iba po kita magamit na chainsaw. May po dyan, may mga pato kita, may taho na magamit kayan. Naman sa pag-abot naman sa tuyang mga personnel, sa mga tawaganta, kumpleto ba sinda sa mga kagamitan, mga Ikaw po kitang PPE. Okay. Lalo na ngunyan na may COVID, so doble ang gamit nila. Yaon si dati nilang raincoat, yaon si mga dati ng PPE. Dinagdagan pa kitang PPE para sa COVID. Dahil na maiwasan na may mag-apod na respondi sa kusugan ng bagyo, maiwasan ta dahil tarang positive pala dito. Lalo na kinukulang-kulang kita ng mga rapid test kit ngunyan sa kadakulan ang nagpapatest. So, kaya po mo perming andam ang tao ta. Iuman yan si abiso ni Dr. Borja na iwasan na ma-compromise si tao pa ang ma-quarantine. So, pinag-iwasan ta po yan. So, sir, ano ang policy kang Naga City Disaster Selection Office pag-abot sa pag-responde, lalong-lalo na kung naglalamasan na ang kalamidad, ang kampan? Kita po dapat, sa kakusugan, dapat mayo nang nagre-respondi. Ipo yan ang iniiwasan ta. Kaya, ikaw kitang preemptive evacuation dahil imposible na mag-respondi sa mga panahon na yan. Lalo na kung nagkaturumba na naman si mga pustikang kuryente, mayo na po kitang aagihan sa nadalan. Kaya, si PWD, lalo na po ito si UTC primary ng pinag-aabangan, na-identify na po yung kada barangay. So, kung kayo po pong amay pa, daraw na sa hospital, dinadarata sa hospital. Ang uli po sa itaas, yun ang primary, kumaga yun ang hospital ta sa itaas para dahil na ibaba ang mga pasyente ninda. Ang kaya si mga bagong mangaki na o mag-aakyon pa lang, dinadarata na po sa hospital, as in sa Naga City Hospital para dahil na po maiwasan o mapiligro sila. May kaipuan pa bang ibuhon o kaipuan pa bang mag-responde igaw po si mga halimbawa si mga nawalan sa mga nangaipon daron sa hospital kat nagtinatabangan ta po diyan ang EMS pag-responde lalo na kung may mga binaha na lugar na kaipuan ihawas yung mga nawalat sa arong pinagpupata po yan. Naglilibot po sa evacuation center para itaw ang abiso sa mga doktor ta ano si mga pangangaipo kung kaipuan bulong si mga aki na mas kaipuhan ng gatas.
Ngunyan po kaya clustered ang approach na ang camp management o center yaw na sa DSWD. So kumbaga kami naalalay na lang sa gabos na ahensya ang PNP, peace and order o law and order ang kuyan maninda. Ang Bureau of Fire, maski po nga dahil sinda po ini ang medyo mamundo sa Bureau of Fire na nakulang syudad, dahil kita natauanan kang si allocation na hali sa national na fire truck. Samantala may mga saradit na munisipyo na inaayudahan kang Naga City Fire Station, kita ang nagaday na taonan. Pero kaya ba? Ang opisina may po nag-donate ng duwang fire truck sa Naga para maiayuda po yan. So kaya. Kaya man po yan. May SRU po ang Bureau of Fire na permingin naka-estasyon Ligdiyo. Nagtatatabang po yan. Ang bilog na nito ba ang IMT? Sa ibang ahensya represented. Iba pong taga-academe, iba pong mga taga-CSO, lalo iba pong mga hali sa PNP saka sa Bureau of Fire Protection. Kaya po interagency ang IMT ta. Nagre-ribay-ribay lang. Kang nakagi pong Typhoon Quinta, si Colonel Garcia Torena sa itong incident commander. Ngunyan na pabuton, dahil taarang kimayor kung sisay na naman. Pinag-decide na po yan. Once na i-advise na kang IMT, ang chairman po ang naabiso kung sisay ang gusto niyang incident commander. Ano sa pag-ibig pwedeng IMT? Paano ang ganyan? Kita po kaya perming interagency. Sabihin po yan na bako lang si mga taga-city o bako lang kami. Pero sa lang po ang Emergency Operation Center. Anong nagiging trabaho kang kada? May ang mga kanya-kanya po siya, may mga ano po siya, may mga assignment na. Halimbawa po sa VITA, si DSWD, Camp Management, si PNP, Law and Order, kabali niya ang Bureau of Fire Protection. Sa health na naman, City Health man po yan sa Tuya. Kumbaga kami, sa Emergency Operation Center, hinihiling nilang po na si gabos na pangangaibo kang mga ahensyang maresponde na itatao. Kaya po, permi kaming nakiki-coordinate sa tuyang budget officer. Ang asigurasyon man po kan sa tuyang budget officer, prepararon si mga plano, perming i-update. Igwa po siya nakatagama sa tuya perming budget. Base man po sa pangangaibo asin sa mga plano tang na i-sumitir sa sender. Sir, mawa ko, ordinaryong residente kang Naga, may problema ko naman sa lugar ko. Grabe ang case ko hindi pwedeng ipaabot. May mga tigbamagin kita, may ground commander, may armo sa Naga City Disaster Selection Management Council, isa ang head. Kasi po pwedeng i-force to ini yung mga bagay na ninyo, halimbawa. O maski sa alin sa barangay official. Sa ano po, primero po, mas maray na idiretso po yun sa barangay official. Ang barangay po, ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee, pinamamahayan po ang konseyo ni Kapitan. Igawa po ng focal person, Kapitan kang barangay. May mga focal person po lambang barangay. So igawa man sinda ng struktura para po dyan. Usually po ang ginigibot ang mga barangay official, minapod po sa command center o sa COMSEL. Nakakuyan na po yan. Mas nagdagdag po nga kitang tao mo yan. So may komunikasyon ng sila? Iga po. Yun. So sisay ang type 1 na mag-act agad? Ang incident commander ba o ika? Pag inapod po yan sa buya, pinapasa sa incident commander. Siya ang ma-deliver o kumbaga siya ang implementer kang gabos na bagay. Kaya po ang link kang Emergency Operation Center sa incident commander, yung iniyo si kuya niya, yung baga yun si pandong niya kung tag-uran, na dapat kung ano si pangangaipo niya, dapat permingaon si gamit kang si mga tao, si mga bihikulong dapat gamiton. Kaya po ang preparasyon ta pinagbangata sa apat ang siyudad ng Naga. Igwa kita sa sa istasyon kang PNP sa taas. Igwa kita ng team na pinaglalaag. Igwa mo sa HCPO. Sa apat po yan, strategically located para unhampered ang operation. Sir, kumusta mo niyan ang CDRRM mo? Ano ang mga preparasyon kang ginigibo mo niya na igwa na naman kitang sa pang paabutin na mag-iunan si Rolly?
pero tinatamaan pa ng bitakan bagyo. Paano tayo ni i-address ang operasyon? Ako niyan po minamadali ta na ma-identify si mga affected, lalo na si mga nagkadaran yung si Harun. Si Salert, si may in charge man po ng opisina dyan. Pinag-ano niya na si report niya na nag-aandam na kung paano ito mapakaritulo si Harun. Ang DSWD po nag-restock na kung spira pa si Pangaypuan. Nag-request na po kita sa NFA para si bagas na replenishment. Piniprepare namin na po ngunyan si mga PR na dapat mapirmahan ng satuyang budget officer. May taon na po sa BAC para bago pa man mag-abot. Igwa na po kita ning nakaandam ng mga requirements kung ano man po ang pangangaipan nila. Ang nag-aging bagyong kita, pero si inabot ng mga kilibakoy ka? Families na pinag-evacuate. Yun po yan sa halos sa tapos perang barangay po ini halos igual. Ang bagyong kita? Yun po. So matotal pero yan. Ang pinakadakol po nasa Concepcion. Pinakadakol ang barangay. Ano yan? Itong magpuun kayo itong preemptive evacuation, yun na yan? Ayun na po yan siya. So sabi yun, yung loli, ang magraragay? Halos araw man po graragayan. Iyo man iniyo. Dahil iyo na iniyo si apektado, iyo man po graragayan ini. Actually po na-anticiparan ta siya na ibilang ta dahil iyo po nga yan na si barangay mismo nag-identify kung saan ito talaga ang mga tao o kahimamanuan nila na nasa peligro. So kami man, pag-evaluate mas madali na dahil sindami po nagsasabi na kaya. Pero kung niya napabuto na role, kayo po, obligado pa ba na mag-submit ang mga barangay ng listahan kasi ng mga dapat i-evacuate sa barangay? Iyon na po yun si basihan na. Yun na po yan dahil yung mag-garayan. Usually, kaya pag alimbawa makusog ang baha, yung mag-garayan si permitan. Lalo na po hindi sa Concepcion Pequeña, ini yung Sagup Creek. Nagparadakol si Harun. Nagdadakula si populasyon. Siyempre, halos nauukupar na si Sagup Creek. Palagos man po yung piglilinigan sa ngunyan. Yung mga pag-garayan na pinag-hihiling nasa peligro. Sir, while na nagtatama ang bagyo, halimbawa kakusugit ang bagyo, banggi, ano bang ginigibutan sa tuyang ang Naga City Disaster Management? Ano po, bago po mag-abot ang bagyo, intact na po tao kaya na-distribute sa Sabitangani. Naghahagad kita ang augmentation sa ibang ahensya. Lalo na ang ambulance sa Philippine Red Cross. Pag dahil na nakakairo sa mga ambulansya amin, Sindana ang na-responde. Hanggang po sa matapos ang kalamidad, yaon po kami dyan. Pagkakasugi, ito halimbawa nagdarapado ng bagyo, Padagos po ang abiso ta sa Nakamonitor po. Bitsan, si pig-evacuate mo, pigdaran niya lang si pamilya niya, saka si mga akin niya, si agum niya. Napawalat si mga lalaki sa Harun. Lalo na may babantayan sa Harun. Iyo may nito minsan nasa peligro, kung kusang kakusugan na, saka na naapod. So yun po ito si binabantayan ta. Kung kaya pa, pigre-respondent ta ito. So naka-standby na? Kaya pag gulpi mo po, naka-standby ka tarig din. Okay. Kung dahil na kaya? Papaagahan ta po hanggang sa kung minsan may panahon na naluyan doon. Kaya po, pinagkwenta sinda sa apat na strategical location para kung si pinakaharani duman na grupo o team, sinda ang ma-responde. Pag medyo nagluya, pigchichimpuan ito? Pigchichimpuan ito po. Igwa dyan kitang halimbawa, igdiyo sa may bagong sirang sa Pilipi, may tulay dyan na magaraw ang balyo. Minsan, parayo sida sa mainline kang magaraw, igdi na balyo sa San Pilipi. Dahil ang rason, madali ngayon makakomunikar. O kaya iniman niya digdi sa may bagong sirang, kabiristo ninda dahil boundary lang, ngagihan. Sindaman ang na-akomodar kayan, minaapod na lang sa tuya kung kakuha. So pirang minuto sa tinataon nindo, may ano ba kayo? May ano ba kamukayan? May oras lang para mag-responde kung sakasakali nasa katahawa na pero medyo nagluya na kay kwan talagang respondehan? Normally po, halimbawa, mayong kalamidad, 7 to 10 minutes yan sa urban. Pag sa itaas, 18. Pero ganyan po, pag may bagyo, usually 30 minutes ang naluya, may mga 30 minutes to 1 hour. So dapat sa oras pong iyan, mailuwas ta siya.
Kaya po halimbawa, kung sinainot na grupo, nainot na team, kulang si gamit kay Puanming sa Baton. Halimbawa po kasi Typhoon Quinta, may mga nagkapurukan na poste dyan sa Matiway, San Isidro, lahat sa Pagol, duwang poste ang natumba. So dahil siya makabiyahe. Si pulis ang pinakuata, sinabat na lang po kang ambulansya sa balyon na kung saan siya pwedeng makuha. Pero again, data ini-encourage sa araw kayo ng rescue operation sa Panama. Iyo po, bako lang po na peligro sa re-respondihan, peligro man po sa mga tao na ma-respondi. So anong po yan? Ano ang kumbaga policy nito pag-aaral ko yan? Kaya po kita may kaya po yan, primero si preemptive evacuation, pangdua po si forced evacuation na pinag-i-implementar po ni Alcalde ko. In kaso may mga tao pa talaga nawalat naman na dahil nagsunod, iyo po yan si final call. Base po sa regulasyon, PNP na po ang may jurisdiction pag-aaral kayan dahil sila ang cluster head kang law and order. Pag kuyan ba, pag-aaral kayo ng mga panahon, 24 hours ba ang mga tauhan nindo? Saan ka malaka? Including kay, yan lang ba ka mo sa karong nindo? Yan po kita hindi yun. Yan po yung sa command center. Yan, iba ang search and rescue, iba man sindang lugar po sa City Hall kung saan yan si mga gamit. Yan man sinda duman nakakulukar. Yan na po sa operation center, yan nandun lang. Dahil mayo po ng urulian yan. Pagkatapos na uli lang yan, mabukuha lang kami, mabalik na naman. Kaya ribay-ribay lang po. San Ramon, De Los Vieres, Orulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Los Vieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Leondaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.